Anyose Production. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Usinicheke ndugu, Mungu anaweza, oh yeah. Kumbuka Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo, analikuwa tasa, Mungu akampa. Ni Elishadai Kwaya, watoto ya Tabata. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Wataketi mbinguni na Yesu huku wakipongezana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Wataketi mbinguni na Yesu huku wakipongezana. Watasifu milele, watasifu milele. Watafuta machozi, watafuta machozi. Watasifu milele, watasifu milele. Watafuta machozi, watafuta machozi. Mathayo 5:8. Kinyonge Mbinguni kwa Baba, wala kilicho kichafu, kilicho dhaifu, mbinguni kwa Baba, wala kilicho kichafu, akitaingia. Heri wenye moyo safi, watamwona Bwana. heri Wenye moyo safi, watamwona Bwana. ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kinyonge wala kilicho kichafu, kinyonge kinyonge kinyonge, wala kilicho dhaifu, Wenye moyo safi, watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi,
Naona kwamba nyuso zimekunjamana kidogo, ila tujikaze, bado tunasubiria walengwa wenyewe. Amen. Bihanga mjukuri bihangane aimeya cyane binywaji mu byukure murimwe n'igiro cyafasha abantu. Oh, it's okay. Imeya shigwa mana. Okay? Eka musai Pastor Jeremy achikaro n'icyubahiro ciwe kugira sengere programa n'ifungwa byose. Kaze mutanga. Mana yo mw'ijuru mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye wera wa Isirayeli ko ubikunze tugashika muri iki kibanza. Turaguhaye amashimwe n'uhabwe icubahiro. Turavuze tuti nushigwe hejuru muri byose, wewe utuzigama tutari beza, ukatugirira neza turi babi, utwitwarira kuko bukeye nuko bwije, nuhabwe icubahiro. None rero Mana w'Imana uri mw'ijuru, aka kanya turi muri iki kibanza kuri uyu musozi, turasabye ahantu hatuzigamire, nutubere umwungere, nutubere umutabazi, nutubere ivyizigiro. Mu izina rya Yesu Kristo turasengeye iki kibanza ngo kibe ikibanza cy'umugisha. Turasengeye kandi ibiribwa muri iki kibanza n'ubihezagire bibi by'umugisha, n'ibinyobwa binywerwa aha hantu n'ibibi by'umugisha. Abahinjira bose baje ahantu bahagubwe neza, wera wa Isirayeli. Ubwiza bwawe nibubane natwe, utugirire neza muri byose. Ico twanse n'ububasha bw'umwijima, ivyo tubifatishije mbere, duhaye kandi ububasha bwawe wera wa Isirayeli ngo tuganze ahantu uhereye none gushika gusozerera, nobe mu ruhande rwacu muri byose na hose. Turaguhaye kandi uboneke nk'Imana muri twebwe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Asante mzee kwa maombi. Basi tuje tupe muziki tuendelee. Anyose Production. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Usinicheke ndugu, Mungu anaweza. Oye, kumbuka Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo, analikuwa tasa, Mungu akamupea Samuele. Yusufu aliuzwa kama mtumwa Misri, ndugu zake wakujua kwamba atakuwa msaada kwao. Unaponizarau nipige picha, watoto wanapofukuzwa shuleni nipige picha, ndugu yangu mateso yanapozidi nipige picha. Mungu atatenda kwa wakati wake. Mimi sina wasiwasi, namtegemea Mola. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Biblia inasema wazi, analichekwa naye Penina siku nyingi za maisha yake. Cha kushangaza, sijaona utata wa Penina ndani ya Biblia.
Samuele, daktari mkubwa, asante Mola Leo niko Makanga, nipige picha ndugu yangu. Unanicheka leo, utanisalimia kesho kwa heshima. Landlord amenifukuza, nipige picha ndugu yangu. Kulala njaa ni mapito yeye, kukosa kazi sio mwisho wa maisha. Nipige picha, nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Bwana, tunaenda kwa wakati wa Mungu, sio kwa maneno ya wanadamu yoyo. Wamenicheka leo, kesho watanishangaa. Wamenidharau leo, lakini kesho watanishangaa. Nipige picha, nipige picha. Mungu ni mweza, kesho leo, milele na milele ho. Anabariki yeye, anainua Yesu wangu, Mungu wangu atanitendea na mie baba Nipige picha, utanishangaa kesho Sina wasiwasi, nitalinda imani yangu tu wetu wana ubaguzi ndugu yangu. Yesu akamuuliza Bartimayo, wataka nikufanyizie nini yeye? Nataka nione, nataka nione makuu yako, mwaka huu nataka nione baba Oh, nimesikia habari zako baba, nitende na mie nipate ushuhuda. Yesu nataka nione, Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Mwana anastahili sifa na heshima. Kamushika malaika Kumbuka Mungu wetu hana ubaguzi. Kamushika malaika Yakobo kamushika malaika. Kamushika malaika Hata sisi tutamushika leo. Kamushika malaika Hatutoki hapa usiponibariki. Wewe ndiye kimbilio na msaada wa maisha yetu papa. Usiponibariki Pana kimbilia watu, mkimbilie Mola, anaweza yote. Anabariki watu, anainua watu, anainua watu, anainua watu, bariki watu, mkono wako, anainua watu, bariki watu, anainua watu. Mungu Muri
nyakubahwa hano twakikuje ku ibyicaro by'imbere byateguriwe umuryango rasmi wa databukwe. So abana n'abakazana bicare ku izi ntebe z'imbere, hanyuma bajya abandi imiryango yindi icengekera amazi y'intebe z'inyuma byagende neza. Bashemeji badobari ba wifi shemeji na wifi mwiwe bicare imbere kugira ngize kuryoha byo neza. Tuyasabe tubigiruka mu bangutsi kugira tugende mu mwanya. Muradutunge. Kwa wageni wetu tunawakaribisha tena, karibu. Twatanguye twasenze bivanye n'ukumwanya watujanye, reka twahe kazi kugira kandi mwiyumve ko muri muhira twasengeye hamwe byose. So Imana iri hano, Imana iri kumwe natwe. Ibisigaye kuri bashasha batumuza abagabo ziri mu ruhande, abapasoni nabo ni mu ruhande rw'ukubavu. So mubashaka kwifasha umenye yuja izameze neza. Ibisigaye gatuye kaze perezida w'urubanza ashike hano atwakirira abashitsi abatabaranya n'ikwizi. Tugira Imana kandi ariko jewe kwizina nitwa Mukiza Gahetano. Nije nagiriwe ibakwe ryo kuba perezida w'uru rubanza, ndabishimira Imana. Hanyuma turashimira Imana nuko yadufashije tukahashika impore, abashitsi bacu bakahashika impore, nta nkuru mbi twigeze twumva. None mfase kano kanya kuri bose bashoboye kuza gutaha runo rubanza kubashimira no kubaha kaze. Hanyuma mwisigaye mwiyumve ko mwashitse, hanyuma ibindi nabyo ntituramenya icyadukoranije hano tuza kukibwirwa ndabivuga mu Kirundi n'abanyamuragura babiri bo hirya no hino nibo baza kuturagurira icyadukoranije hano, kandi kubera imyanya yatuzaye n'ubu nyene tutatubwira ko babitubwire, ntitwisinge dutamba tutamenya icyatumye tuza hano dutamba. Rero nta byinshi mfise novuga, no gushima n'ubwo imyanya yagiye itunanira. Mu bisanzwe tuba twatanguye isaha 8, nk'ubu tuba tugejeje hagati, ariko bigora abagabo niko babivuga mu Kirundi. Hanyuma reka duhamagare Mutama umwe yarakiye, ni ukuvuga yabonye ko irembo ryateye amashurwe, hanyuma niwe aza kutumenyesha iyo abashitsi baje bava, araturagurira. Karibu. Tunamshukuru mzee wetu kwa kuwakaribisha wageni wetu na yahaye umwanya umushinga ntahe ariko seruka atarahaguruka. Reka dusabe hari groupe y'abantu bagabo batambe babanza batwakirira abashitsi
naho ku ndirimbo imwe turabahaye kaza ukorere mu bangutse kugira tubandanye. Shikiye Mutama kazi wacu byagira muri beza nava ngizo nashashe ni mushima mushiki wacu dusangira ikiyaga ariko Mutama ndabona afise amakenga jambo ryanyu niryo riyagukura hiyego beza binka byagira nashima mwashishiriye nanje ca ndabashima nenzimano mukanya muraronka tereza araha baterekere dutama ariko Mutama ndabona afise amakenga jambo ryanyu niryo riyamukura hiyego nari kunama nemera maribona cabona muje mushoreye amazi iyo nasimba cambarira Mutama erega Mutama urugo rutasha abantu ariko Mutama ndabona afise amakenga jambo ryanyu niryo riyamukura hiyego somoro sose dusangire nk'abagenzi basaka ngayo sasagaza urukundo isongo ngiyo sanga ugwezi wacu ari nakuki kuki nyamborera ariko Mutama ndabona afise amakenga jambo ryanyu niryo riyamukura hiyego inyambo zikamigwa ibibono basore bacu nabo bakazihaza kigeme bacu baterera amakuyana abavyeyi bacu bakarera bigashima ariko Mutama ndabona afise amakenga jambo ryanyu niryo riyamukura hiyego kazi wacu mwashitse mwihonje kuvuga ibigoye tukavuga ibibatwenze iyo batamba bateramisha abantu muyabe wabo wohora urawuraba ariko Mutama ndabona afise amakenga ijambo ryanyu niryo riyamukura hiyego Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe ukuduga imidugo ya munini ugakika imicamo ya cibare urenga imirambi n'iminyika birarusha n'ukuri birabaga munda nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe ukuduga imidugo ya munini ugakika imicamo ya cibare urenga imirambi n'iminyika birarusha n'ukuri birabaga munda nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe irembo ryuguruye ni ryiza ntiritera amakenga umukunzi iraryoshe uribonye mu mushitsi ashikanye ishishiro sento nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi barushe irembo ryuguruye ni ryiza ntiritera amakenga umukunzi iraryoshe uribonye mu mushitsi ashikanye ishishiro sento nyakirira abashitse Mutama wanje ubereka icicaro je ndabizi
atekera akazinduka umutwenzi muvyeyi we namweka yatekeye ijambo mwakira umumperiza impano nyakira abashitsi mutama wanje ikicicaro je ndabizi barushe mutama yazindutse atekera akazinduka umutwenzi muvyeyi we namweka yatekeye ijambo mwakira umumperiza impano nyakira abashitsi mutama wanje ikicicaro je ndabizi barushe imbere y'ugutanga ikiyaga kayaga muhuza muvyeyi ndabanza umumperiza impano bisange mu rwawe seda nyakira abashitsi mutama wanje ikicicaro je ndabizi barushe imbere y'ugutanga ikiyaga kayaga muhuza muvyeyi ndabanza umumperiza impano bisange mu rwawe seda nyakira abashitsi mutama wanje ikicicaro je ndabizi barushe teramisha abashitsi muvyeyi babwiriza inanga ziwacu bamara kumva baruhutse duheze dutera ijoro ijambo nyakira abashitsi mutama wanje ikicicaro je ndabizi barushe teramisha abashitsi muvyeyi babwiriza inanga ziwacu bamara kumva baruhutse duheze dutera ijoro ijambo nyakira abashitsi mutama wanje ikicicaro je ndabizi barushe Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tugire Imana. Sawa, ndabona ibintu bimeze neza aho imbere yanjye, ndabona hari abantu bakayangana bameze neza rwose, bamwe ndabona bariko baranatwenga twenga, ni byiza cyane. Ego hanyuma ku izina ni Johnson, ariko mpagaze aha mu ijambo ry'umushingantahe Vuma Isaya. Neza neza umushingantahe Vuma Isaya navuze ati yabyutse mu gitondo abona imbere y'irembo hari abantu, aritegereza ananirwa gutahura abo bantu abaribo. Ati ariko uwo twubakanye ambwira ati remba Mutama, urateba ubamenye, turabatiriza turarondera abantu bo baba bazi baratubwira abaribo canke bo baranakwigira. None rero neza neza twagomba kugira ngo umwanya si umugenzi, abandi bagomba siyo rafiki. Hanyuma muri kano kanya bwa mbere tubahaye kazi mugubwe neza, hanyuma y'ibyo dusabye uwarongoye abo bantu, kuko ingabo zose zigira uwuzirongoye, aze dushikirize ijambo, atumenyeshe ikibagenza, atumenyeshe icy'uyu munsi cyatumye kimuzindukana, atayandi tugira Imana. Tupe muziki DJ, tupe muziki. Tuendie Mutama. Yesu ashimwe. Ashimwe cyane. Ku izina nitwa Ndayisaba Evariste, ururimi akaba ari rwanje, ariko ijambo akaba ari rya Mutama Nyirambeba Gabriel. Yesu ashimwe cyane. Amen. Mutama kira kugwa no kuvunika, wewe wibajije ubonye abashitsi baje uribaza uti aba bantu n'abaje n'abandi.
nibiki ariko ugira umutima mwiza wo kubaha urabakira ubaha aho baruhukira ariko ukubona amakenga uti none nasabye warongoye aba bantu atubwira ikibagenza icyo ari cyo. Yesu ashimwe. Amen. Nta nabirimo n'ubumwe. Mutama Gabriel yarabyaye aribaruka, hanyuma namwe mwaribarutse murashima muhongore kwiwe abagabiye haciye igihe kirekire atabonana n'abana. Kuri uyu munsi uri hejuru yashimye kuza guca mu marembo aho yoshora imvura ikamunyagira ntashobore kuronka yugama, ariko kuno munsi aje guca mu marembo, aje gushita ubumwe kugira ngo ntimwame abana ntibame bagira ngo mbega papa ko ataraza birigute. Uri munsi rero yahageze ntimwibaze yuko ari ikindi cyakoranije aba bose mubona ngaha n'ubwo rubanza. Yesu ashimwe. Amen. Sawa abatandi baneza bagenda bakurikirana. Mushinga ntahe ubwa mbere bwo tumaze gukenguruka uravuze uti ururimi ni jewe, ariko hariho umuntu yantumye n'umuvyeyi umushinga ntahe Gabriel yaribarutse, mwaribarutse. None rero yaje gushika ubumwe aho bwari imbere, aho bwari busanzwe. Nibyukuri ati mwaraje kumusaba umugeni kandi umugeni yaramutanze kandi haciye kirekire. None rero uti yararangariza hejuru arabona ko igihe ari kinini gihatambutse. Uyu munsi aje gushika mu rugo cyane mukandi bavuga ngo mwirembo. Ati nicyo cyamuzindukanye, ntimugere ngo ni ikindi kintu, ntimwibaze ngo ni ikindi kintu cyamuzindukanye n'icyo kugira ngo ashike mu irembo. Mushinga ntawe uvuze neza, nukuri turagushimira kandi n'abari ngaha bose ngira baratumvise. Bawufasha turagushimira tukagukengurukira. Kuko wabaye mushinga ntawe na mushinga ntawe niwahuye na mperanye mu nzira guhabwa iherana n'ijambo. None wagize neza turagukengurukira. Kuri iryo jambo rero tutatiyaje gushika mu rugo canke mu marembo, natwe turabimwemereye uyu munsi umugaragaro kaze muri ayoba azi w'abana zimwe kugira ngo ashike mu irembo. Abanyewa nawe turiteze kumwakira twese turi hamwe, atakinde tugimana nisengwe. Basi tukomera amasha batama bacu bagize neza. Batama bacu bakuze amakenga ku bantu bamuteye ariko n'ababaye umutima waturiye. Ibisigaye n'umwanya mwiza ko twabakiye tugatubafungurire kugira dufungure. Reka dusabe abajejwe ibyo kurya bashikirano baduhe urutonde rwiza kugira tumenye ukuntu dufungurira abatama bacu cyangwa abashitsi bacu. Kaze
neza mukabari kugira ngo bamugenza kugira tuzeruke bano bandi kandi tubaho mwanya bo barabikira kwabo ariko mwebwe muruzeruke okay aya mazi yose ari imbere
Nipe muziki basi. Anyose Production. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Usinicheke ndugu, Mungu anaweza, oye. Kumbuka Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo, analikuwa tasa, Mungu akamupea Samuele. Yusufu aliuzwa kama mtumwa Misri, ndugu zake wakujua kwamba atakuwa msaada kwao. Unaponizarau nipige picha, watoto wanapofukuzwa shuleni nipige picha ndugu yangu, mateso yanapozidi nipige picha, Mungu atatenda kwa wakati wake, mimi sina wasiwasi, namtegemea Mola. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Biblia inasema wazi, analichekwa naye Penina siku nyingi za maisha yake. Cha kushangaza, sijaona utata wa Penina ndani ya Biblia. Samuele daktari mkubwa, asante Mola. Leo niko Makanga, nipige picha ndugu yangu. Unanicheka leo, utanisalimia kesho kwa heshima. Landlord amenifukuza, nipige picha ndugu yangu. Kulala njaa ni mapito, kukosa kazi sio mwisho wa maisha. Nipige picha, nipige picha kwa sasa, kesho Mungu atanitendea, utashangaa. Bwana, tunaenda kwa wakati wa Mungu, sio kwa maneno ya wanadamu yoyo. Wamenicheka leo, kesho watanishangaa. Wamenidharau leo, lakini kesho watanishangaa. Nipige picha, nipige picha. Mungu ni mweza, kesho leo, milele na milele, anabariki, anabariki, anainua. Yesu wangu anainua, Mungu wangu atanitendea na mie baba, anabariki. Nipige picha, utanishangaa kesho, anainua. Sina wasiwasi, nitalinda imani yangu tu, anabariki. Wetu wana
Aliuliza Bartimayo, wataka nikufanyizie nini? Thamani kuliko vitu vya kuvutia, ufahari wake umezidi fahari za dunia, aliye sababu kamili ya wokovu wetu na ondoleo la dhambi zetu. Ni wa thamani kuliko vitu vya kuvutia, ufahari wake umezidi fahari za dunia, aliye sababu kamili ya wokovu wetu na ondoleo la dhambi zetu. Haipo sababu ya kunitenga mbali naye, kwake nimetia nanga sitoke mie, yani naipata jameni kuishi na Yesu. Ananitosha, haipo sababu ya kunitenga mbali naye, kwake nimetia nanga sitoke mie, rani naipata jameni kuishi na Yesu. Ananitosha kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu, kuwa na Yesu. Ni kuenjoy tu, ni kuenjoy tu, ni kuenjoy tu, ni kuenjoy tu. Wakati wa huzuni kanifanyia kicheko, ni raha kuwa na Yesu, kanifungua minyororo niliyofungwa na shetani. Ni raha kuwa na Yesu, naringa sababu ya Yesu, naringa sababu ya Yesu, naringa sababu ya Yesu, naringa sababu ya Yesu. Ungana nasi ili upate umuhimu wa kumjua Yesu. Ungana nasi ili upate faraja ya milele kutoka kwake Yesu. Ungana nasi ili upate umuhimu wa kumjua Yesu. Ungana nasi ili upate faraja ya milele kutoka kwake Yesu. Naringa na Yesu wangu, nafurahi Yesu wangu, naringa na Yesu wangu, nafurahi Yesu wangu. Hakuna kama Yesu. Cheza mziki wa Nzambe papa, kushoto kulia, cheza mziki wa Nzambe, kushoto kulia, cheza mziki wa Nzambe. Yesu juu, Yesu juu sana, Yesu juu, Yesu juu sana, Yesu juu, Yesu juu. Ungana nasi ili upate umuhimu wa kumjua Yesu. Ungana nasi ili upate faraja ya milele kutoka kwake Yesu. Ungana nasi ili upate umuhimu wa kumjua Yesu. Ungana nasi ili upate faraja ya milele kutoka kwake Yesu. Naringa na Yesu wangu, nafurahi Yesu wangu, naringa na Yesu wangu, nafurahi Yesu wangu. Sisi tuliomjua Mungu, acha tumsifu
na huku tukimchezea, maana yote yawezekana kwake. Aha, tena yapatikana kwake, kuna amani, kuna uzima kwake, kuna raha, kuna uzima kwake, napata vyote, kuna uzima. Neema bado ipo, watu wa Mungu. Neema bado ipo, neema bado ipo. Usipoteze muda bure, wewe njoo kwa Yesu. Neema ipo kwa ajili yetu binadamu. Neema bado ipo, usipoteze muda bure, wewe njoo kwa Yesu. Neema bado iko waimbaji. Neema bado iko kwa kila mtu. Tegemea Bwana. Usipoteze muda bure, wewe njoo kwa Yesu. Ay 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 ay. Neema bado iko ya kupasa uje kwa Bwana ili upate neema yako. Kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye Bwana atawapumzisha. Amen. Ulinzi, amani, uponyaji wewe yatoka kwa
bapfasoni bashinganahe rwaruka mwese mukoranira tugira imana kandi kuko twazindutse tuyaga n'umutama wanje yagendeye twayaze neza nagomba yegere hano tuyage kandi mutama siwora kuce kungendera uvuga ati amakenda yose wari ufise niyahere jewe naze gushika mw'irembo abandi bagomba gushika mu rugo ibyo byose birakora n'ibintu ko bigenda rwose birumvika ni cyiza bivanye n'akarere hanyuma rero gushinga nawe kuko wangendera nukuri angendera nanze bakwifuza kumugirira ni byiza cyane hanyuma y'ibyo akira uyu mutobe awukoroka abantu mutobe bityo kuko abona abafata inzoga uyigorera akira aka gatobe ugashyira ku umutima ushima atari umutima ushiha hanyuma rero ugahereza aho mwagendanye mukanwa mushima mukenguruka ati twagendeye abana none baratuzimanye hanyuma rero atayandi udushimire udukenguruke nayo gushika nawe Imana ishimwe cyane amen Uyu watabaye kubwata abagabo baneza barakurikira abatambyi baneza barakurikirana neza niko biri rero utumtama washite ngaha ati none ngiyi nzimano yacu ikigaga gatobe ugahe abo mwazenganye mwese ugabagahe umutima ntibagahinda kuko inda nise uzana nibaze yuko nagaho twataranye gusa kuko twaje kunga ubumwe nabona inyuma yandi nari ngaha nabo twasenganye bariya nabo bariya babanyi bose tuco kimwe turagabura dusabikane ariko kandi ninakunywera neza urayongera agatobe umuntu agasa neza karabyoshe hanyuma kandi hari ikindi ama n'abana turamukanya yesu ashimwe amen amen reka ngira ngo ni byiza ntabwo dushobora kubyikorera twebwe dufite imikangara yoshobora gusaranganya hirya no hino ikibise twebwe abona ko ejo bundi umunsi ku ruhande yarambajije utuntu gatoyi karambajije ngo kuba tuvuze umusatsi wera nabwo namubwiye nti iki nicyo kiranga yuko ndi sogokuru wawe rero twebwe dutera tuzamba abangutse banyaruke basarangaye batugaburire nitwakumera neza hanyuma twongere hanyuma uze kuduha umwanya abana turamukanye yesu ashimwe amen amen urabikoze ndabikora asante wazee wetu basi barakoze reka tuwape amashyi uko turimo turarya amen ukija gusa ukiruke yule au bimene neza basi kuna wimbo maalum ambao umeombwa na Felix na familia yake tuwaombe wafike mapema ili waweze kuimba wimbo wao ambao wanaandaa kwa ajili ya wazazi karibu na tufanyie haraka
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna wimbo ambao tumewaandaa kwa ajili ya wazazi wetu hawa na wazazi wetu wengine wote walioko hapa, wazazi wetu wale na ndugu zetu wengine wote walioko hapa. Wimbo huu tutauimba si kwamba ni kwa siku ya leo tu, utakuwa ni endelevu. Hata na wewe utakapokuwa kule unaweza kuimbia wazazi wako. Amen. Kwa hiyo tuombe sasa, tunataka kwenda kuimba, na bila shaka na wazazi pale walipo kwa pande zote wataweza kusimama, ila na wengine mkipenda kwa baadaye kama mtapendezwa mnaweza kusimama tu. Kwa hiyo mtatusaidia. Amen. Na ndugu zangu hawa hapa watatusaidia. Kwa hiyo tuombe sasa, DJ atuwekee wimbo nataka tuimbe mimi na mke wangu hapa. Basi sogea hapo. Washukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Moyo wangu wa dhati kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Moyo wangu wa dhati kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Moyo wangu wa dhati kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Uwepo kwangu wazazi mlihusika, malezi yangu wazazi mlihusika, maendeleo yangu wazazi mlihusika, niliyashika mausia yenu, niliyashika mashauri yenu, na wapenda wazazi. Katika Bible iko sheria ya Bwana, tena imewekwa wazi, kuwaheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuongezeka. Utafanikiwa na kuendelea ukishika sheria ya Bwana. Utafanikiwa ukishika sheria ya Bwana. Kwa
wote, kwa pamoja tufurahie matunda yetu. Ni neema ya Bwana kufikia hatua hii wapendwa, ni msaada wa Yesu, mimi nisingeweza, ni kibali cha Bwana ametuheshimisha kwa kweli. Kwa pamoja tufurahie, kwa pamoja tufurahie matunda yetu. wazazi wote mlioko hapa, kwa pamoja tufurahie matunda yetu. marafiki zangu wote mlioko hapa, njoni tufurahie kwa pamoja. tufurahie matunda yetu. Ndugu zangu wote simameni tufurahie kwa pamoja jamani, kwa pamoja tufurahie matunda yetu. njoni wote tusimame jamani, tufurahie. Siku ya leo ni siku ambayo hataipata tena maishani mwetu, kwa pamoja tufurahie matunda yetu. Wazazi wetu mbarikiwe kwa malezi bora. Ulikuwa wimbo maalum wa kushukuru wazazi wetu kwa malezi bora. Kwa hiyo Mungu awabariki. Na wakati Mungu anamtama. Amen. So basi ndio mwanamiza. Basi mwanamiza kuzama ndugu serichale. Abantu bose twicare. Ariyo ikintu kigira gikoreke. Kwa ajili ya mzee wetu. Mzee wacu yagutemberera kandi agusesa bukuru yita birthday. So tujya turimbire happy birthday. Amen. Imbere turimbira reka dusabe dumukire hariya tumusaba gere makanya gace hari kiraza gusangayo. Habania kisangayo ngeba inge kwanza nibanza nilibuji abari jevwe goza nilibuji ari mutariko biraka Tebige line ibuji hakuruke bose hanyuma umukuru muri bashaka patijambo
cyane rimwe muri bo arafata ijambo turasaba gutyo bose kugira ngo bigende neza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Okay, ndabasaba bene wacu turi kumega abahuke hanyuma tugira tubico tuvuze muri kano kanya. Tugira ngo tubico tuvuze muri kano kanya hanyuma tubasabe baze ngaha bose n'abagore babo bashike. Tugira ngo tuvuge ijambo kugira ngo mumenye ni kubera iki tugira ngo tuvuge ijambo hanyuma iyo jambo rero ndibaza muraza kubona ikiri ngaha hanyuma kiraza kugira isiguro. Rero ndibaza turi muri Ayowa. Amen. Turi muri Ayowa. Rero tumaze gushika muri Ayowa hariho twebwe nk'abakwe ba Mutama Mutama wacu afashe amaze imyaka ingahe? 70. Kuri iyo myaka amaze ubona ari mike. Dufate dukomera amashimana no kuri kuri iyo myaka dukomera amashimana. Dukomera amashimana no kuri afashe ikintu gihambaye cyane. None rero tugira ngo agere gute akate amaze yanze kujya tuntu hajya hanyuma kukaza rero hanyuma achakatiyo keke akasiyo keke rero hanyuma agere gute tumuririmbire tumaze kumuririmbira happy birthday to you. Okay, hanyuma chagira gute yamaze achahuha nadubatse nimesiba nyene niba muri kibiriti rero no kumukeza. Amen. Rero sindavuga kiri no manize ariko araca rero reka bijambo mukuru wacu. Amen. Tafisa mukuru wacu ngaha arakuze cyongera kuko yibikuze ngaha hanyuma Mutama nawe cyabona kubandanya kaze Mutama. Yesu ashimwe. Amen. Basi ko umwe muri bene wacu aje kuvuga ngaha no kukanika kanya keza cyane. Ndibaza muko yamyavuga amazina ko amajambo ariko ntibihango cyane se hanyuma twavuga byinshi cyane ku ibyo bibonera no n'amaso hanyuma yakanya mushima Imana
ndibuka biriya nayo nyakora yuko imisi y'umwana w'umuntu ari imisi mego cyangwa imirongo irindwi rero kubona utamatungo cyangwa cyacu Imana yatanze bonasi irafise bonasi kandi tumubona nyine numwe akiri muto hagati y'ibyo turiko turabona kandi turizera ko siyo mirongo irindwi gusa hariho bonasi Imana yasizeho mukijya gihamye turabyizera neza hanyuma sinobrandira menshi atamushira Imana gusa amen amen tugira ngo rero mu gihe ariko araza tutuntu kuko reka bagufashe rero mutama wanjye warazimye Tunasabe bose abakazana abahungu bose kugira hano hanyuma basi reka dusale nitabagiye katikeki hanyuma y'ibyo katikeki tuje mu mwanya w'amagifti abantu bafite amagifti nyuma yo mu modoka genda ukazane so turaririmba yoje kuririmba ko nabone namwe nanamwe sinjye Uwepo
Wazazi mlihusika malezi yangu, wazazi mlihusika maendeleo yangu, wazazi mlihusika niliyashika mausia yenu, niliyashika mashauri yenu, na wapenda wazazi. Katika Bible iko sheria ya Bwana tena imewekwa wazi, kuwaheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuongezeka. Utafanikiwa na kuendelea ukishika sheria. Kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Moyo wangu wa dhati kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Moyo wangu wa dhati kuwashukuru wazazi kwa malezi mazuri, kwa kweli mbarikiwe. Uwepo kwangu wazazi mlihusika malezi yangu, wazazi mlihusika maendeleo yangu, wazazi mlihusika niliyashika mausia yenu, niliyashika mashauri yenu, na wapenda wazazi. Katika Bible iko sheria ya Bwana tena imewekwa wazi, kuwaheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuongezeka. Utafanikiwa na kuendelea ukishika sheria ya Bwana. Utafanikiwa ukishika sheria ya Bwana. Pamoja tufurahie matunda yetu. Siku ya leo ni ya pekee, wazazi wetu kwa kweli mbarikiwe. Haya ni maombi yetu, kwa kweli mbarikiwe na Mungu. Oh my friend, kwa pamoja tufurahie wote, kwa pamoja tufurahie matunda yetu.